Góðan daginn, í dag langar mig endilega að tala heildarkraft. Og heildarkraftur er sem sagt krafturinn sem verkar á einn hlut þegar allir kraftar eru lagðir saman. Og fyrst þess að byrja með þá er þetta svolítið vesen að finna út úr, eins og venjulega, eða sagði hann oft hannig, en síðan verður að skýra með tíman. Og ég ætla að sína einhver svona ákveðna formúlu sem er oft notað fyrir það, og það er um það að heildarkrafturinn, heild, er jafnt og notaði að nota summumerkið, summa allra krafta sem að verka á einn hlut og það er jafn stórt eins og massi samanlagðara hlutarins, samtalsmassin, heildarmassi hlutarins, sinnum hröðun hlutarins. Og ég ætla að tala um þetta eftir smástund, er eftir að setja ekki smástund, bara núna eða er eftir að segja fínt. Þetta er bara sama að segja summa allra krafta. Ef fólk er ekki viss hvað að summa þýðir, þetta þýðir bara að plúsa saman alla kraftana, leggja á alla saman, summa það. Summa alla krafta sem verka á einn hlut, nota bene. Þetta er sérst, eða á heilt kerfi, réttara sagt, það er oftast nær fína orðið, þú vilt brúið að teikna þeim svolítið upp. Ef undir teiknum kassa, gamalli venju, þá kemur svona lítill kassi hér. Og kassin hefur þann eiginlega að það verið kannski tveir eða þrír kraftar sem þau virka á. Hann segir svo sem að það verið tveir kraftar sem verið að toga í hlutin. Og við lítum burtu frá þyngdarkraftin núna í smástund. Þetta er bara meira þess að sýna hugtækið. Þannig að ég verið með tvo krafta. Segir svo sem ég verið með kraftan 20 newton sem myndi toga í hlutin. Og 10 newton sem myndi toga í hlutin. Ég tekið þetta reyndar hlut til áður. En þá er það sem við áætlum er að hluturinn hefur eitthvað massa, en þá er þess að tveir krafta sem toga í hann eða hafa reyna að breyta hraða hlutar eins og einn annan máta. Þannig að fyrsti krafturinn sem maður myndi hafa áhrif á þetta, kraftur 1, það er að sama og segja massi hlutarinn sem 10 newton og segjum bara að massi hlutarinn sé 5 kg sem gerir lífið okkar þægilega. Þannig að fyrsti krafturinn sem myndi verka á hlutin myndi þá vera 5 kg sinnum 10 kg eða sinnum 10 newton, það sé ekki 10 newton. Ég þarf ekki eins og að vita þetta, ég er að fara eitthvað aðeins í vitli svona, þess ekki. Þess að fyrsti krafturinn myndi vera þá kallaður kraftur 1 og þetta er kraftur 2. Ég fannst einhvern veginn eins og ég var að taka hröðunum á hlutum, en hröðunum kemur inn segna mér. Þetta er kraftur 2. Og samanlagt er þessi tveir kraftar, þess að kraftur 1 plus kraftur 2 er jafnt stórt eins og að segja 10 newton plus 20 newton. Sem er sama að segja 30 newton. Þannig að heildarkrafturinn sem verkar á hlutin og nota benin, núna ætla ég líka að bæta við öðrum hlut, það bæta við því það sem er kallast stefna, það er sem við skilgreinum hitakerfið til þess að byrja hér, þannig að ég vel þetta út sem var x ásinn til að fylgja eftir, og með fram x ásinn þá byrjum við í 0 hérna, og þar leiðandi myndi þetta vera plus 10 newton og plus 20 newton, ég mun tala um stefnuna aftur eftir smá stund. Þannig að heildarkraftina sem verkar á hlutin er summa allra krafta sem verkar á hlutin með stefnu inn í því og stefnan er bara plus eða mínus eftir hvort áttin eða áttin. Þannig að heildarkraftina væri þá kraftur 1 plus kraftur 2 sem er sama að segja 10 newton eða 20 newton eða 10 newton að segja plus 20 newton sem er sama að segja 30 newton eða heildarkrafturinn sem er jafnt á 30 newton er líka jafnt á heildarmassin sinnum heildarröðunin. Það er svona annar hlutur sem kemur inn í þetta líka. Newton er jafnt stórt eins og massin sinnum hröðun. Þetta er eitthvað sem maður gildir almennt. Og ef ég myndi til næðis vilja vita hröðunin á þessum hlut, segir svo sem ég myndi vilja vita hvað er hröðunin stór, þá get ég tekið heildarkraftin og deilt síðan í gegnum massanum til svo hröðunin. Þar sem að ég væri með F heild, er jafn stórt eins og M sinnum A, það getur umskrifað til þess að vera, þannig að hröðunin er jafn stór eins og heildarkrafturinn FH deilt með massanum, eða það er sama að segja 30 newton deilt með 5 kg. Og nota bene þetta er heildarkrafturinn sem við erum að gera þetta við 5 kg. Eða þetta er sama að segja 6 metrar yfir sekundri öðru. 6 metrar yfir sekundri öðru sem er sérst hröðun kassans við innan kraft.
Og þetta með heildarkraftin, þetta er einfallega það að þegar við erum eftir að við erum búin að leggja allt saman, þá getum við sagt að það er jafn stórt eins og heildarmassi kerfisins sinnum heildarhröðun kerfisins. Og kerfið hérna, það er bara einfallega allt hérna sem er innan í þessum lilla kassa. Sérst, allir kraftarnir pluss hluturinn sem verkar, allir kraftarnir sem verkar hlutin pluss massanum að hlut. Og við myndum taka núna aðeins flóknari fyrirbrigði fyrir, sérst, við myndum taka fyrir nýjan kassa sem verður samsett af sömu kraftunum eins og áður, nema hvað, og sama massa í aft sem áður, sérst, það verður 20 newtona kraftur sem togar hlutin áfram, það er 10 newtona kraftur sem togar hlutin áfram, og á svipaðan máta, þá getum við ímyndað okkur að það sé 5 newtona kraftur sem verkar á móti hinn um tveim. Þannig að, og við setjum 0 punktin aftur hér, með frá x-ásnum, sem vinna með eitthvað, við fáum að vita massi hlutarins í aft sem áður, er 5 kg, og síðan kem ykkur og spurði mig, hver er heildakrafturinn á kerfinu? Þess að hvað er F heild í aftur? Spurningamerki. Og hver er hröðun kassans þegar allir kraftar eru lagðið saman? Þess að hröðun í aftur spurningamerki. Og við myndum pröfa að reikna þetta aftur og svipa á móti. Heildakrafturinn. Nú náttúrulega ég velja þannig að sérst, það er kraftur 3, það er kraftur 1, það er kraftur 2. Það myndi heildarkraftunin einfallega vera summa allra krafta sem verka á eitt hlut. Núna ætla ég bara að stytta þetta sem vera FH. Eða total á ég stundum til að skrifa óvart. Heild, þannig að vera FH. Það er jafn stórt eins og kraftur 1 plus kraftur 2 plus kraftur 3. Nema hvað, við erum að muna að kraftur 3 stefnir gagnstætt hinu tveim kraftunum. Þannig að það er neikvætt formerki hér. Í raun og veru. Þannig að þetta er að sama og segja 10 newtona kraftur sem togar okkur áfram plus 20 newtona kraftur sem togar okkur áfram mínus 5 newtona kraftur sem er einn að toga á móti áfram stefnum okkar og samanlagt er þetta sama og segja 25 newton. 25 newtona heildarkraftur. Þannig að við vitum núna hversu stór heildarkraftur hann er. En í heildina liti þá getum við líka sagt eins og við gerum í fyrra dæminu með að segja heildarkrafturinn, það er líka jafningi eins og massi heildarmassi kerfisins sem heildarhröðunum sem hún upplifir eftir allir kraftar er taldið saman. Er það sama að segja hröðun fyrir kerfið í heildina litið, maður getur bætt hámanna við allstaðar en almennt séu bara ekki viðtekin henni að gera. Þannig er heildarkrafturinn deilt með massanum, þannig getum sagt að hröðunin eru þá sambærilega. Það sama að segja sem sagt 25 newton sem er heildarkrafturinn deilt með massa hlutarins sem er 5 kg eða það eru 5 metrar yfir sekundur í öðru. Sem sagt það eru hröðun hlutarins þegar við teljum alla krafta saman. Og síðan getum við gert þetta aðeins flóknar og aðeins flóknar eins og venjulega. Það er þetta að blanda ennþá fleiri kraftum saman og svo framvegis. En þetta verður sérst bara flóknar og flóknar í samsetning af sumum krafta, þar sem sumi kraftan er verkað í jákvæða áttina og aðri krafta verkað í neikvæða áttina. Og það eru til klassíski krafta sem gera þetta. Við getum tekið eitthvað eld, snöggt gasadæmi aftur fyrir og pröfum bara að taka eitthvað eins og kassa sem er 100 kg. Við fáum að vita að núningsstuðlinn milli kassa og yfirborðsins er gefin til þess að vera 0,5. Og það sem að samsvara nokkurn einn á því gras. Gras er í milli 0,4 til 0,5, þannig kassan liggur á grasi sem við erum að toga áfram með. Og síðan er eitthvað togkraftur sem við togum áfram með. Og við fáum að vita að það er togkraftunum í til dæmis jafn 20 newton. Og við vitum hins vegar ekki hver núningskrafturinn er strax. Við fáum að vita það eftir smástund. Sérst, þetta er eini krafturinn sem fáum að vita. Sem kemur eitthvað og spyr, hvað er heildarkrafturinn sem verkar á hlutin? Hvað er F heild jafnt okkur? Spurningamerki. Jafnt sem áður, þá þurfum við að spyrja okkur hvaða kraftar eru raunverulega í gangi. Við vitum að það er þyngdarkraftur sem verkar hér. Við vitum að það er þyngdarkraftur sem togar hlutin niður. Það er líka þverkraftur sem verkar upp og móti þyngdarkraftinum, samið að kassin sé ekki fljúið upp loftið. Þannig að það er einhvers konar þverkraftur sem gerir þar. Við pælum ekki í þyngdar og þverkraftinum alveg strax, en hann kemur inn smá stund. Ekki vonandi þetta smá stund, en kemur svona inn á endanum og alltaf maður held ég. Þannig að það verður eitthvað svona þyngdarkraftur og síðan kemur núningskraftur sem verkar á móti hreyfingunni. Það er að segja að það er eitthvað svona núningskraftur sem er inn á forða kassinu frá að komast áfram á meðan ég tóa með 20 newtona kraft. Og, nei, úps,
núningsstöðlinn á ekki vera svona hár, afsakið, ég ætla að breyta núningsstöðlinn, þannig að hann passi betur. Ef núningsstöðlinn væri, þannig að segja, ég lendi smá vandræði með að hitakraftinu verður ekki nægur, þannig að ég úps, fatta ekki fyrir neftur á núna. Eða segjum svo sem að núningsstöðlinn er á ís eða eitthvað álíka, segjum svo sem að núningsstöðlinn 0,1. Þetta er um það byrja núningsstöðlinn frí ís, þannig að þetta er mjög auðvitað að draga hennar kassa áfram. Og eða, ásækið, og það er líka aukar kraftin sem ég tróða með, segjum svo sem þessi 200 njúttan í staðinn, sem gerir lífið með þægilega vegna, þannig að ég bara sem ég útskýra hvers vegna virkar ekki á þann máta sem gerði. En, heildarkrafturinn enn og aftur, það er sérst summa allra krafta sem verkar á hlutin, og eitt sem við tökum eftir að ferkrafturinn jafn stór en gagnstæður sem þyngdarkrafturinn og gengur út með hvort öðrum, þannig þurfum ekki að pæla í því. Og við veljum núllpunktin okkar þess að vera hér, þannig að þetta hérna er talið vera plus átt og þetta hérna myndi vera talið vera mínus átt. Þannig að heildarkrafturinn meðfram x-ásnum, þar sem ekki skilgreinum þetta hérna til að vera x-ásinn, er þá gefin til þess að vera sagt, núningskrafturinn sem verkar á móti, mínus núningskrafturinn, plus togkrafturinn sem ég tókaði með. En við þekkjum ekki núningskraftinn strax. Og núningskrafturinn, samkvæmt skilgreiningu, er gefin til þess að vera μ sinnum þverkrafturinn, sinnum f þver, eða það er sama að segja 0,1 sinnum þverkrafturinn, sem við höfum ekki neina skilgreiningu á jett, en það kemur, að þverkrafturinn, í þessi hérna tilfelli í láréttu plani getum við sagt að þverkrafturinn er mjög stór eins og þyngdarkrafturinn í láréttu plani. Eða það er sama að segja 0,1 sinnum fg. Eða það er sama að segja 0,1 sinnum. Þyngdarkrafturinn er einfallega sama að segja massi sinnum g. Eða sama að segja 100 kg sinnum 9,8 metr yfir sekundri í öðru. Sem er sama að segja 980 newton. Þannig að þetta er 0,1 sinnum 980 newton. Og gefur okkur endanum 98 newton sem við togum á móti fyrir. Sérst núningskrafturinn verður þá 98 newton sem verkar á móti hreyfingu hlutarins. Þannig að það verður mínus 98 newton. Sem verkar á móti, plus 200 newton sem ég toga fyrir, þannig að heildarkrafturinn sem ég toga fyrir er samanlagt 102 newton í plus áttina. Og hröðunum sem ég myndi upplifa á sama tíma væri einmitt þá heildarkrafturinn, f heild, deilt með massa hlutarins og það er að segja að 102 newton, 102 newton deilt með 100 kg eða það er því 1,02 metr yfir sekundri öðru sem styrir hröðun hlutarins. En aftur ég breyta þessum tölum vegna sem ég ætla að sá það óvart þegar ég hugsa út í að það komi neikvætt út sem sagði núningskrafturinn stærri heldur en togkrafturinn sem gengur ekki vegna sem núningskrafturinn er einungis í samræmi við þverkraftin. Þetta er sérst núningskrafturinn er þverkraftur á togkraftin. Að það myndast ekki núningskraftur nema ég toga fyrir hann. Og ef ég toga fyrir meiri kraft heldur en núningskrafturinn er, þá fer hluturinn áfram og breytir hraða sínum, þar að segja. Og í endan af þessu, þá getum við tekið fyrir eitt sér tilfelli og það er það hvað gerist ef heildarkrafturinn er jafn stór eins og 0 newton. Hvað þýðir það í raun og veru? Það þýðir að kassin sem við vorum að toga, ef hann upplifir heildarkraft sem er jafn og 0, er fh er jafn að 0 fyrir þannig hérna kassa, 0 newton, þá þýðir það að hraði kassans breytist ekki. Sest, það er engin hraðabreyting á kassan. Alltaf sami hraði. Og hröðun er jafn að 0. Sest að hröðunin er jafn að 0. Og maður getur sanna þetta einfallega með að spyrja sig, hvernig myndir maður setja þetta upp? Akkur er það að vera 0 metrar yfir sekundur í öðru? Akkur er hröðuna til að virði hröðuna vera þessi stærð til þess að geta staðið saman? Fyrir að fyrsta, byrjum maður að gefa okkur það að kassin hafi massa. Ef kassin hefur einhvers konar massa, segjum svo sem til dæmis 5 kg eða hvað er, skiptir ekki máli, sérst að massi kassans er ekki jafn að 0 kg, þar að segja að við höfum einhvers konar massa. Og samkvæmt skilgreiningu, þá er heildarkrafturinn jafn stór eins og massi hlutarins sinnum hröðunni
og allt þetta hérna verður að vera jafnt að 0. Og þá krafa það, hvernig get ég vita hvað hröðunin Ég veit allan að massin ekki jafnt að 0. Og þá eitthvað sem ekki jafnt að 0 sinnum 0 hlýtur nauðsynlega að gefa okkur 0. Eða við getum líka að prófa að þá að deila í gegn þar sem við segjum sem sagt f heild á svipaðan máta eins og við erum gert hingað til, deilt með massanum sem ekki jafnt að 0, þannig að við erum ekki að deila með 0 jafn stórt eins og 0. Og eina leiðin sem það getur gengið upp það að heildarkraftarnir jafnt að 0. Þar segja það hlýt, þessi hérna stærð verður verið jafnt að 0 til þess að allt saman koma út til að vera 0. Og þetta leiðir að sér að til dæmis að heildarkraftarnir verður þá rosalega auðveldur að vinna með. Til dæmis að ég myndi að taka fyrir núna annað dæmi, þar sem ég væri með eitthvað í spotta, sem svo sem væri með kúlu í spotta, og togkrafturinn í spottanum á kúluna væri óþekktur, sem það var ég eftir spurningamerki, myndi ekki vita hverju sem togkraftur en hins vegar myndi ég vita það að þyngdarkrafturinn sem kúlan toga niður með ég eftir 50 kg, eða 50 newton. Og ég myndi taka þá sest, þessar upplýsingar og myndi segja að kúlan hreyfist ekki, hún alltaf í kyrrstöðu, sest ef kúlan í kyrrstöðu. Úps, sest ef röðunin í aft á 0 metrar yfir sekundri öðru, sest að kyrrstæði kúla. Kúla. Þá leiðir að sér að heildarkrafturinn hlýtur nauðsynlega að vera að kyrrstæði þýðir ekki nauðsynlega hún sé sagt, bara vegna sem hún sé kyrrstæði þýðir ekki að hröðunum að þýðir að hröðunum í aftur 0 en það þýðir ekki að hluturinn verður að vera kjur til þess að heildarkraftum sé aftur 0. Það er að annar mistök, það er bara það, það er engin hraðabreyting sem er á sér stað. Ef hröðunum í aftur 0 á kúlunni þá er f heildarkrafturinn nauðsynlega í aftur 0 og heildarkraftur krafturinn samkvæmt skilgreiningu yrðu þá að vera togkrafturinn sem tóa kúlun upp og ég ætla að nota benni að láta ekki vita að þetta hérna plus áttin og þetta hérna mínus áttin niður að togkrafturinn mínus að togkrafturinn mínus þyngdarkrafturinn jafn stórt eins og heildarkrafturinn en þetta hérna allt saman jafn stórt eins og 0 sem leiðir að sér þá þetta sama eins og að leysa jöfnu sem að það sem að þar sem að togkrafturinn F2 gefin hér mínus þyngdarkrafturinn sem í F2 0 eða það sama og segja að togkrafturinn meðleggja þyngdarkraftin sigur með eða jafnarmerki þá fáum við að togkrafturinn jafn stór eins og þyngdarkrafturinn eða það jafn stórt eins og 50 newton. Og þar að leiðandi geti ég sagt ef kúlan ekki að breyta hraða sínum og hröðunin í F2 0 Það er rosalega auðvelt að finna út í hvernig allir hlutinni hanga saman. Við tek fleiri svona sýndæmi í gegn. Smástund. Takk fyrir.